One weekend atika jiaby miaraka mifaly sao lehilahy professeur komedo tsy magnavakavaky volagnulo alirane efa hainarô efa izy anao bôtabela revorevy tonotono sakisaky asarisakeo manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny manonga vitagna koany any oha ty eza tsika olo jiaby manonga tsisy miala eto koa tsy kekany andro ampiakarany vitagna sonoro milagna anao boatongaloro mahereya ititazako faritany ampitambatra tsika jiaby aye faritry diego malaza amindrô akagny aramena tsy lavitra nosy be malaza misomarô tonia miampita mandeha mazainga tanàna maresaka rivariva tsy mbatararaha totogna totogna azavela misarabazagna oaza alofo iwo satigoko fatrita matavy faliantsika mianakavy zahay tsy olo mahery setra tany faviako maro hoany setra teny lavali akei jirofo vavasaha agnambo mahazo rano aminay agny maroa sy mandeha tsy andako andeha any fianaran-tsoa mba hoavanao le roa ahitany somba sambatatsika roe eka lomontony iara mifankatia tsy mifagnaly itiavako tolosy aurepapoze zaho matsary mpangarivo ipetrako tananarivo kapitaliny gasikara zala mandala ny fiavanagny madagasikara raiky manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny Mayotte, la Réunion, la France, même en Amérique. Rendez-vous Madagascar. Iuninowu. Areo amzay atsika jiaby miaraka. Eza anao kasy tia zanaka be marivo. Anao na agny lavitra agny raha jiaby manonga fô tia madaty. Hoana boka azadigna koragna raiky ty. Sao lehilahy komedo aye andeha isomero aya zokibe solony ray mandene azovy magnany miakatra raha ty tsavelako magnariera koa tsy tsaka tadivola sisy miala zegny etony any akory anao sararako tsara tanayo sararako tsara tanayo sararako tsara tanayo sararako tsara sumentsika allo manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny manonga vitagna manonga vitagny tratra raha jiaby koa